Compatriots, the massive investment in infrastructure must leave more of the country and need to improve infrastructure. Josiah Mende, Ndithini Chido ndikwinqwanqwa lezophuhlisa iKhayelitsha Development Forum. Namhlanje sibulela uba sibe khona apha njengonqwanqwa lezophuhliso kulo mba wentetho yonyaka kamongameli ngokubhekiselele kwizinto ezawuthi ziqhubeka apha elizweni. Msasazi eyona nto iphambili that esiphuma nayo kumongameli kukuvakala apha entethweni kamongameli ekubeni uba kwezophuhliso ingakumbi umba ositya kakhulu thina singabantu balapha eKhayelitsha njengoba sithetha ngoku ngumba obhekiselele kwezemfundo. Uyawufumanisa into bangabana kwintetho kamongameli ebekhona kuyabonakala uba urhulumente unawo amacebo wento ngoba bangana kungaqhutywa njani na ekuphuhlisweni kwemfundo ingakumbi kwiindawo ezifana nezi zifana neKhayelitsha, ndiyathemba nakwezinye indawo apha elizweni. But eyona nto msasazi eqonda uba iye ilixhala bubume bozopolitiko apha elizweni ungakumbi apha eNtshona Koloni nalapha, kuba uyawufumanisa uba urhulumente kazwelonke ubeka ngohlo then ukawujonga umyinge wexesha elithi lithathwe ekuimplementeni izigqibo ezithathwe national level uzilinke neprovince uza apha kwinqwanqwa likamasipala, uyawufumanisa into ngabana kumathuba ngamathuba loo nto ayideske yenzeke encakasana njengexesha eli libekwe, because umongameli phantse kwiinto azithethileyo namhlanje kumngowam uluvo njengobhokuphandle akho mahluko ngako ukusukela kulo nyaka kwizinto ebezithethwe kulo nyaka kupheleyo. Ngokwamanani umongameli uyachaza into ezenzekileyo, but xa undibuza mna njengomnye wabantu abalapha ekuhlaleni akho nto ingako ebonakalisa lutshintsho luthe vetshe ngokubhekiselele kwi-commitment okanye mhlawumbi kwicala karhulumente obhekiselele kwezinto zezikhankanyiwe.